Trabaho nga rod. Pagkasya ka, saan? Dito ti kapintasan, may kadwa nga kapintasan, may katlo nga kapintasan, siyak tilas. Na dengue. Oo. Ajay, bakbakitan, Jay, sango ka, no? Ah, Boy. Oh, bakit? O, sige, Bakit? amo yung nagbastos, sagot yung anak ko. Bakit? Sino sumaro mo sika? Oo. Ubingak pa. Ate, di ka bakitan? Bakit man sa paningin, Maasim pa rin. nakakabuntis din. Mas, Talaga ba? Tulak-tulakay. okay. Give us the pulse. Wala. Ano DJ? Ulit man pa Daniel, naglaing na Daniel. 5, 6. Nalaing si ka. Anak ko ko ta ulit ipanyo. Kau. The one with the agility. How much is that doggy in the window? Ow, ow. I do hope the dog is bossy. Wait, Daniel. Ano di request mo, mamang? Mildred? Mildred. Okay, Mildred. I do hope the dog is bossy. Hey! Si kantay kapintasan, tanaglabas ita lipstick mo. Kiday mo anaakitan, sinukat ang pinaugidan. Hug mo nga nakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidagas na nga nilakay mo, diing ka isag sa ganaan. Hey! Amet nga tay makibibiyang, no isuti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sang ulikod pa ekstensyonan. Ang iyang kumaisarding mo kuman, nilakay mo alipliputam. Taisot ng aklon kaniyam, idikas laami kapailan. Excuse me? Hey! Ay matalimudaw waksawan, matalimudaw waksa Mildred. Jakmiten mataros ang tiktignay mo analimet, Mildred. Kunaknutay ka din na ng asawang tingka ipatpate. At dalang rudken ka di kapayla ang marmarne. Damdama ka lang nga, bakit, ah? Lakay. Ay, lakay gaya. Ay matalimudaw waksawan, matalimudaw waksa Berna. Ay jakmiten mataros ang tiktignay mo analimet, Berna labaga. Tutay ka din na ng asawang piing ka ipatpate. At dalang rudken ka di kapayla ang marmarne. Si kantay kapintasan, tanaglabaga ti buok mo. Buok mo anak kulayan, pintas nga aglaplapusanan. Didagas na nga nilakay mo, diing ka isag sa ganaan. Hey! Ay maulawak sa wen, maulawak sa Berna. Naulaw. Jakmiten mataros ang tiktignay mo analimet, Berna. Kunaknutay ka din na ng asawang diing ka ipatpate. At dalang rudken ka di kapayla ang marmarne. Pasensyaan niyo, apon. Bumakit gamining nalipatan na Naapo. generics na. Lumakay.
Pare. Oy, kumpadre. Nangabag kay 1,000 kuntan. Barata man. Nakibaga sa kanya eh. Nangabag. Ano di, employ mo? Ay, okay! Okay na? Mamati damit. Ano nga mindeta? Nabayag akong nga agkan kantan. Jakpay nakaraman. Jakpay nakaraman. Tay ati dagken natangkinan. Piling day di tatang ay anak ko ing kakadramanan. Ati dagken natangkinan jay sa bangal lakatan. Ay nakita tao. Oh. Ay nakita tao. Wow. Ay nakita tao. Nekti balayo. Intaman agi. Intaman agi. Intaman agi. Yuliti kayo. Ay anyan nga or. Ay anyan nga or. Ay anyan nga or. Nosti unegyo. Nagdakil tatul. Nagdakil tatul. Nagdakil tatul. Bektakot seyo. Nabayag akun nga akan kantan ay jakpay nakaraman. Jakpay nakaraman. Tay natabaken natangkinan. Pilin day tatang ay anak ko ing kakadramanan. Natabaken natangkinan jay sa bangal lakatan. Mereka request ni Peot. Ano request mo? Kayang. G. Kayang. Ano naman di Jair, aya? Lumakay ko talaga? Ana di Jair. Ay, nako, iba talaga pag ano, tumatanda. Sige, G, tama. Tama naman si Daniel. G nga, Daniel. May sapay. Tama si Daniel. Patpatsyem. May sapay? Tama si Daniel, magaling. Gusto miten. Patpatsyem. Day kunada. Agmeno posawanin arem na. Nukaninyo so tayasawa. Di mapingdan tayo karirit na. Uray pa'y kunaenda. Agmeno posawan tut arem na. Ananwem day talanga. Nagangon sa tiparparia. Ay na kamay maya. Duwing kapan panunutin. Ay na kaararen. Agmeno posag karamaya. Ay di rabrabakit. Makararem launayen. Daikul ding kupay. Tirabi ikan lumakayen. Na irut nga kayip-yep. Di ba bakit nga mamartek. Nais di ka na panagununoy ko. Di ka pa'y dinggin. Amin na panang guti-gut ko. Ingka pa'y lalaisen. At manang idadalit. Anang irurumin. Aniya gustuem adinggen. Apakabukayan kay takaasem. Pakayangin. Tapno Kurang pa eh. ayat po pasublien. Ket ang piyaga asita talinengne. Na irut kayip-kep. Di bakit nga mamarte. Nais di ka panagununoy ko. Di ka pa'y dinggen. Amin na panang buti-gut ko. Di ka pa'y nalaisen. Ang manang idadalit. Anang irurumin. Sumampay lang. Gusto na bandog akmit din. Na, Okay, next performance na Pang bandog. 2 hours ka, mami, kasi wala ka kanina. Oo. Thank you, Berna. Nagpintas na. Ganun talaga trabaho. Oo, kaya ni Berna talaga sika. Dadagdagan ko yung swan. Yeah! trabaho, mami. Alam mo,
Trabaho. Awan ti palagpag ko, jak agkan-kantan. Ay, adugayam. Andiyan na dyan, boyfriend ko ditan. Naka-blue ba? Naka-blue? Ay, di may isa dyan. O, di bakas ta, ah. 1.5 di intid ko. 1.5. Ay, 150. 500. 500. Logis. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kibin, ano nat ubing kuyuk, ano nat siku kibin, kuyuk. Ar-aring engken as-aso, ning et palpo-palpos, umumpes, day tapos ko. Burakek, rakepap, titakek metalana, ay por Diyos, delikadun sa. Aksipak mo ngayon silang, alam niya ay magustuhan, kibin, kuyuk. Sanaltek la sanaltek, nakamulaga asaltek, nuwisut sumirsirip, pitu-pitu amay papalnek. Oh, Carol, I am but a fool. Wow, darling, I love you. Sexy oh, no, you just nag-sexy oh. Mas sexy ka. You hurt me, wow, and you make me cry. Pintas, like you leave me, I will surely die. Darling, I will never be another, cause I love you so. Don't ever leave me. Come on, say you never go. I will always want you for my sweetheart, my darling, my lover, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Gotcha! Goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Me gotta go, all the rock down the bayou. Is evil, the sweetest one, me on my own. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jumbo lion, from his fight, I feel at Jumbo. 'Cause tonight, I'm gonna see my Jeremio. Pick it up, Wilbur John, F.E.A.K.O. Son of a car, we'll have big fun on the bayou. Hey! Allah! Hala, sige! Sa iyong inaakala, akala, nalimot na kita. Wow! Gayong ako ay laging tapat sa'yo, Amelia. Oh, yeah. Buhat nang mawala ka, ako ay nagdurusa. Dahil mahal kita. Sige, tantadala inyo agsala. Dahil mahal kita. Awanin, -3. Dahil mahal kita, alang-alang sa'yo, magtitiis ako. Perfect! Ang iniingat-ingatan ko. Ay, apo, Diyos ko. Isa-isang bikini mo na tinatago-tago ko ba at katabi sa pagtulog ko. Oh, yeah. Ako'y dumadalangin, hey! Na sana'y manawari na manugin. Huwag sanang sungkitin, bikini mong asul na amoy bisukol. Huwag sanang sungkitin,
bikini mong itim nga agtartarumitim. Yeah. La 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 cha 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 hey. Yeah. Kita tahu teling sa ang iniingat-ingatan. Thank you, thank you. O, man palakpakin, awan kang agpalakpak agbusali. Yan. O, next. Next. Next, mommy.